Kami sekarang dengan unit sepeda kecil dengan roda ukuran sekitar 12 inci yang baru saja meletus. Dikarenakan pemesanan ban yang sudah kami beli itu belum datang, kami mencoba memperbaikinya secara darurat dengan ini. Apakah bisa? Di sini tertulis rapid repair, perbaikan cepat dari sealer, penambal ban, dan inflator pengisian angin. Jadi karena paket belum datang, sudah pesan namun masih dalam perjalanan dan anak meminta untuk memainkan sepedanya segera. Ini coba kita mulai pasang. Kita pasang, tancapkan ke roda tersebut. Setelah ditancapkan, kita putar penutup yang ada di atasnya. Ini sudah mengalir dan hasilnya adalah meluar. Cairannya keluar, tidak hanya anginnya, cairannya juga keluar karena mungkin juga lubangnya sudah terlalu besar sampai tumpah-tumpah. Tumpah-tumpah. Coba kita ratakan yang ada di dalam rodanya. Apakah bisa lebih baik? Kita tambah lagi. Ini bisa padat sebentar, namun nggak lama langsung kempes lagi karena lubangnya sudah tidak bisa tertolong dengan alat ini. Banyak yang sudah tumpah. Kita coba langsung digunakan. Ternyata ya memang tidak layak untuk memperbaiki roda yang meletus ini. Meskipun hanya darurat, ternyata juga tidak bisa itu, terlihat melayat-layat rodanya. Jadi mungkin cukup sekian eksperimen dari kami. Kurang lebihnya mohon maaf dan terima kasih. Dadah.